Anij ej aō Irooj. Ej aō men otemjej. Hallelujah, kabuñ eo, kwōj pād ie? O bwe Jisōs kwō kajoor Anij, kwō jidik im ej ṃan ekajoor. Im ej añañsọ, im ej kajoor, O Anij, kwō kajoor im kwō jabjab. Come on, Jesus. O bwe Jesus, kwō kajoor Anij, kwō jidik im ej ṃan ekajoor. Im ej añañsọ, im ej kajoor, O Anij, kwō kajoor im kwō jabjab. Come on, kōn etan Jesus. Kōn etan Jesus ekajoor. Ri kāālōt. Ri kāālōt, pepe kāālōt. Come on. Priest kiiñ in, ri aelōñ ekwōjarjar. Ri kāālōt, pepe kāālōt. Priest kiiñ in, ri aelōñ ekwōjarjar. Armej in kōttōpar, kwaḷọk aṃ nebar e iṃaan. Bwe ear kūr eō jān marok. Ñan meram eo an ṃaantata. O bwe Jesus, come on. Kwō kajoor Anij, kwō jidik im ej ṃan ekajoor. eṃṃan in ad tōmak kōnke Anij eṃṃan. Ej eṃṃan ñan eō. Kōnke Anij eṃṃan in ad jab, kōnke Anij eṃṃan in ad tōmak, kōnke Anij eṃṃan, ej eṃṃan ñan eō. Hallelujah, hallelujah, glory, glory, hallelujah, Jesus. Hallelujah. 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 Jesus, Jesus. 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 Būruō ej al kōn eok. Būruō ej keememej. Anij eṃṃan. Anij eṃṃan, o bwe būruō ej tōpar eok. Būruō ej aikuj eok. Anij eṃṃan. Anij eṃṃan, o bwe būruō ej al ñan eok. Būruō ej keememej, come on. Anij eṃṃan, Anij eṃṃan, o bwe būruō ej tōpar eok. Būruō ej aikuj eok. Anij eṃṃan, Anij eṃṃan. Lord, you are good. Lord, you are good. Lord, you are good. By your name, God, by your name, God, every disease are healed. By your stripes, God, by your stripes, God. Oh, riana mama ma sen ne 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 tioromo. Come on, church. Come on, church. Let's welcome the Holy Spirit. Oh, Jetōb Kwōjarjar. Jetōb Kwōjarjar. Oh, Jesus. Jetōb Kwōjarjar, eṃṃakūt ilo ña, ij kōle kōn eok, Jesus. Ij kōṇaan ukōt būruō iṃaan mejaṃ, kōṃṃan bwe in jepḷọk, Jetōb Kwōjarjar. Jetōb Kwōjarjar, eṃṃakūt ilo ña, ij kōle kōn eok. Ij kōṇaan ukōt būruō iṃaan mejaṃ, kōṃṃan bwe in jepḷọk. Kwōj kajoor ñe ij ṃōjṇọ, kwōj iṃaan men otemjej, kwōn tōl eō bwe in perak. Kwōn kōrur kōjek inaaj ilo būruō Irooj, bwe in jab bar āinwōt ṃokta. Ij itok iṃaan mejaṃ Irooj, kwōn kōkāāl eō, kwōn kobrak Hallelujah. Come on, lelōñ ḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Come on, armej ro an Anij, kwōmaroñ in kōṃṃan eṃṃanḷọk. Jisōs koṃṃool. Ña ij lewōj eok. Ña ij lewōj aolep men aō. Ña ij lewōj eok, Jisōs. Ña ij lewōj eok. Ña ij lewōj aolep men aō. Bar juon ippān doon. O, ña ij lewōj eok. Ña ij lewōj eok. Ña ij lewōj aolep men aō. Lord, I surrender. Lord, I surrender. Yes, Lord, I surrender. Surrender. I surrender all I need. Lord, I surrender. Lord, I surrender. Jisōs koṃṃool. I surrender all I need. Hallelujah. Come on, jen lōñ ñan ṃaan lelōñḷọk peiṃ. Ej iien in an Jetōb Kwōjarjar. Itok kōn juon būruon ettā, empty, iṃaan mejān Anij ilo jibboñōn in. Kwaḷọk ke ej Anij, ej Irooj im ejjeḷọk bar anij ijellọkin. Jino aṃ kwaḷọk ainikiōṃ ñan Anij ilo jibboñōn in. Jino aṃ kōnono ñan Anij ilo jibboñōn in. Kōṃṃan bwe nōbar eo aṃ en jab bōjrak wōt lowaan ṃwiin, ak nōbar eo aṃ en jino an tōpar Anij ijo ej pād ie. Come on, armej ro an Anij. Jisōs koṃṃool. Jisōs koṃṃool. Hallelujah. Lamb eo an Anij. Ippān doon. Eñin ej Anij eo ad, ekwōjarjar. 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 Lamb eo an Anij. Hallelujah. Ijaje ewōr jet ear kobatok ilo ālikin raelepen rainin im kwōj aikuj jar. Bōlen kwaar kobatok kōn ke ewōr nañinmej ilo ānbwinniṃ. Ak ewōr juon men eo ej dim būruōṃ kake. Ñe kwe in, ña ij kajjitōk bwe kwōn wōnṃaantak ñan ijin iṃaan. Jabdewōt. Hallelujah. Rikaki im kōrā in, rikaki rein repojak bwe ren door peiṃ ioom im jar ippaṃ. Ewōr ke? Wōnṃaantak. Hallelujah. Jisōs koṃṃool. Wōnṃaantak, jab kōttar. Wōnṃaantak, come on. Rikaki ro im kōrā in rikaki ro, come on, itok jān ijo kwōj pād ie im jar ippān armej rein. Jisōs koṃṃool. Bwe Irooj ear Hallelujah. Come on. Hallelujah. Ṃōṇōṇō elōñ rūkaki im kōrā rūkaki rej jerọwiwi, rej pād ilo an ṃwiin. Hallelujah. Come on, jibwe pein armej ṇe turuṃ. Jouj jenaaj jar kōn doon. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. Koṃṃool kōn ta in kwōj kōṃṃane. Ij jar bwe Anij kwōn kwaḷọk aṃ aiboojoj. Jar bwe kwōn lewōj, letok ñan kōm men in aikuj kein am. Jipañ kōm. Bwe kwōn jipañ kōm Irooj Anij ilo raelepen rainin. Ña ij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Im ta in ej bōk jikin Irooj Anij. Bōkḷọk utiej jān kōm. Bōkḷọk utiej jān kōm Irooj Anij. Kōṃṃan bwe kōmin jab utiej kōn ta ko kōmij pād ie rainin. Ña ij kaṃṃoolol eok im ij nōbar eok. Ilo etaṃ Jisōs ña ij jar im ij kautiej eok im ij nōbar eok. Koṃṃool wōt. Im aolep armej ro an Anij ren ba ippān doon. Im aolep armej ro an Anij ren ba ippān doon. Amen. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Hallelujah. Jouj jenaaj wōnṃaanḷọk wōt im iọkiọkwe doon ilo jibboñōn in. Etal jān jea eo kwōj pād ie, im jouj jen kōjeraaṃṃan doon. Hallelujah. Hallelujah. Ṃokta jān aṃ jijet reiwōj ñan juon kab ruo, ba ñan e, Anij en kōjeraaṃṃan eok. Naaj leḷọk ñan eo ear pojak bwe en karuwainene kōjwōj. Hallelujah. Welcome, welcome to Gates Springdale, Arkansas. Hallelujah. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Hallelujah. Ekwe ij bōktok wōt karuwainene eo emān tata ilo raelepen rainin. Im ñe ej kab juon kōttan aṃ kobatok, lelōñḷọk wōt peiṃ. Im greeter ro renaaj kile eok. Im ro ilo online, ñe kwōj kab kobatok, kōṃṃan wōt juon aṃ comment jeṇe ba ña in juon ña ij kab kobatok ilo service kein an KC. Ewōr ke juon ṇo an ṃwiin? Jouj im lelōñḷọk peiṃ ñe kwōj kab juon kōttan aṃ kobatok. Hallelujah, praise God. Hallelujah. Ekwe, ña ij kaṃṃoolol Anij bwe taujin ṇe rej itok wōt. Hallelujah, amen. Jej leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Ekwe, ilo etan Doctor Marako, Pastor Colin, kobaḷọk Pastor Dodson, im Minister, Pastor Bete. Im kwōj jab ba wōt rikaki rein rej jined kab jemedwōj ilo Springdale, Arkansas. Minister Yoji, im kōrā in rikaki Tata, kōm kōṇaan bōktok welcome im kaṃṃoolol eok kōn aṃ kar kobatok. Jemaroñ ke leḷọk kabbokbok ñan rūtto rein, jined kab jemed rej kobatok ṃōttad ilo service in. Hallelujah. Ekwe jej maroñ ke naṃōj kōn juon naṃōj eo eḷḷaaj im ba Anij en kōjeraaṃṃan kōj. Juon, ruo, jilu. Amen. Anij en kōjeraaṃṃan eok. Koṃṃool. Amen. Hallelujah. Ewōr jete ej ṃōṇōṇō? Ewōr jete ej iọkwe Jisōs? Hallelujah. Ekwe kobaḷọk wōt ippān rikaki in, eo me ear bōktok karuwainene eo adwōj, ikōṇaan kile aolep ro ilo jibboñōn in rainin, kajjojo family, koṃṃool kōn aṃ kobatok im ṃōttam ilo service in ilo rainin. Ba bwe Anij en kōjeraaṃṃan eok im kōjeraaṃṃan family eo aṃ. Ilo etan rikaki rein ad, ikōṇaan bōk iien in bar juon alen kile aolep. Ikōṇaan kile ri tōl ro ijin, koṃṃool kōn ami wōj kar kate koṃ, jerbal ko wōj ṃaantak ñan rainin, jouj maroñ ke leḷọk bwijin kabbokbok ñan aolep ri tōl rein. Hallelujah. Ikōṇaan bōk iien in eṃṃan im kaṃṃoolol aolep ro raar bōk kuṇaer ilo outreach eo inne, Sunshine Ministry, im aolep kajjojo ministry ko kab cell ko raar bōk kuṇaer inne, jouj maroñ ke leḷọk bwijin kabbokbok im kile er ilo iien in. Hallelujah. Ewōr 180 jiṃa ajri raar kobatok im pād ilo ippān eo. Total aolep wa ej 46 wa. Amen. Ñan Jisōs. Ejjab ñan bar juon, ñan Jisōs. Amen. Im ñe kwaar jab itok inne, ekwe, I'm sorry. Ak kwōmiji opportunity eo aṃ. Amen. Reiwōj ñan armej ṇe iturūṃ ba, ña iban bar miji. Amen. Hallelujah. Im eḷap an ear juon ippān eo eṃṃan, jaar lo an lukkuun lōñ wa, jaar lukkuun lo an lōñ ajri. Im kwōj jab ba wōt ewōr 12 salvation raar itok ñan lọmọọr. Amen. Im eḷap ad ṃōṇōṇō bwe ewōr 12 ajri ro jaar lead er ñan Jisōs. Im kaṃṃoolol Anij bwe ear jab juon ippān wōt ñan kaṃōṇōṇōik er, ak jaar lo bwe lọmọọr ear bōk jikin. Amen. Jouj im leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs ilo jibboñōn in rainin. Jejjo wōt announcement ko ikōṇaan kakememej kōjwōj ilo wiik in. Regular prayer meeting ej wōnṃaanḷọk wōt jān 8 ñan 9, 24/7, ej wōnṃaanḷọk wōt jān 8 ñan 8 ilo kajjojo raan. Im jekōṇaan encourage aolep ñe ejjeḷọk men in kwōj poub kake, ekwe kobatok im ṃōttan rein rej 24/7 im emmej im jar im ñūr ñan Anij kōn ta kein rej aikuj in bōk jikier. Amen. Raan in Wōnje ej Holy Ghost night. Im jekōṇaan karoñ aolep bwe rikaki eo jemed enaaj kwaḷọk ñan kōj ilo Wōnje in. Amen. Ewōr jete epojak in roñjake? Ewōr jete ej miji rikaki ro aer? Hallelujah. Ña ikōṇaan encourage aolep bwe jouj im jab miji service in ilo Wōnje. Eto ad roñ ainikien an rikaki eo jemed kwaḷọk ñan kōjwōj. Im enaaj pād ippādeañ ilo Wōnje, ej joktok ilo Juje. Im enaaj kwaḷọk ñan kōj ilo Wōnje. Raan in Wōnje Holy Ghost night ej 6 awa, jota. Im ilo Taije jar eo an kōrā 6 jimettan. Im aolep kōrā ro ren ba ippān doon. Ejjeḷọk ṃōjṇọ in. Im aolep kōrā ro ren ba ippān doon. Amen. Ebwe. Jet epija, jet ebwe. Amen. Im ilo Bōḷaide, young adult service enaaj kōṃṃan ilo 7 awa. Im young adult ro ren ba ippān doon. Ejjeḷọk young adult, kaṃṃoolol Anij. Amen. Ilo Jādede ak Bōḷaide, young adult, 7 awa jota, Jādede, eṃṃaan ilo 9 jimettan. Bōtaab ilo Jādede in, enaaj juon iien an eṃṃaan rein ilọk ñan jikin kọọb eo ilo Lowell. Im ikōṇaan rōjañ aolep eṃṃaan jab meji ilo Jādede in ej itok. Amen. Ñe kwōj jañin jeḷā kọọb, ekwe kobatok. Bōktok wōt aṃ juj in kọọb, im juon aṃ aetoknā in kọọb, im kōjro naaj ilọk im kọọb. Amen. Im aolep eṃṃaan ro ren ba ippān doon. Amen. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Jab meji, ej jet iien ko renaaj eṃṃan. Service eo ilo Sunday, 12 jimettan, im ilo jota, ej 6 awa. Bōtaab service in jibboñ eo an aolep, enaaj kōṃṃan ilo 10 awa im Tontitown ilo 10 awa ijin. Amen. Upcoming event ko, rainin ej Thanksgiving gift giveaway joḷọk bōd. Enaaj ijjino gift giveaway jān rainin im wōnṃaanḷọk ñan jeṃḷọkin allōñ in. Im enaaj ijjino jān rainin wōnṃaanḷọk ñan jeṃḷọkin allōñ in. Iien kōjeraaṃṃan eo an rikaki Isaac enaaj ilo November 22, 2020. Jekōṇaan rōjañ aolep jouj im jab meji. Ej juon iien naaj adwōj naaj ṃōṇōṇō ippān rein ṃōttad im rej itok jān Pocahontas. Kobaḷọk iien kadiwōjḷọk eo enaaj kōṃṃan an ri-jikuuḷ rein jān KSM, class of 2020. Renaaj kōṃṃane kadiwōjḷọk eo aer ilo bar iien in. Thanksgiving service enaaj kōṃṃan ilo November 29. Im rainin ālikin jar, special meeting ñan aolep ri eklejia. Jouj im pād wōt, enaaj juon wōt awa in adeañ naaj wrap e aolep ta kein me jej aikuj in kakememej doon, im barāinwōt kōṃṃani bwe ren pojak ñan Christmas in. Christmas ṇe epād iṃaan, jekōṇaan karoñ aolep bwe jouj im jino ad aware im kakememej family ko ad. Ekwe erkein ej kōjjeḷā ko maroñ in bōktok ñan kōjro ilo jibboñōn in. Ak jej itok bwe jen ekkat ine. Ewōr jete ri kkat lowaan ṃwiin? Ewōr juon eoon ikōṇaan bōktok ñan kōjro im barāinwōt kakememej kōjro jān naan kein an Anij. Ilo bok in Jaam, 126 Jaam. Eṃōj aṃ loe? Jañin loe, loe jidik iien. Hallelujah. Ri pālle rej ba daily seed, ak plant seed, ak ri Ṃajeḷ rej ba ekkat ine. Ine eo kōjro jab ṃuriiki, ak ine eo kōjro tōmak Anij kake. Amen. 126 Jaam. Ikōṇaan bwe kōjro en lale ta in ej ba ijin. 4 kab, ak 5 kab 6 eoon. Ilo ad kōpooj būruod ñan ekkat ine ilo jibboñōn in. Ej ba, koṃwin kōṃṃan bwe ro raar jañ ilo iien kallib ine ren ṃadṃōd kōn lañlōñ. 6, raar jañ ke rej bōkḷọk ine ko renaaj jepḷaak im al kōn lañlōñ, im renaaj bōktok jounikkan ko raar ṃadṃōdi. Amen. Kwōn kōṃṃan bwe ro raar jañ ilo iien kallib ine ren ita, ren ṃadṃōd lañlōñ. Amen. Aolep ren ba lañlōñ. Ijaje ewōr jete ear lo joñan armej eo ear kobatok ilo conference ko remootḷọk. Ṃokta ekar ejjeḷọk armej ijekein. Ekar ejjeḷọk King Chapel. Ak kōn arro kar ekkat ine, kōjro maroñ in lo armej rein me kōjro ar lo kōn mejed. Amen. Ej ba kwōn kōṃṃan bwe ro raar jañ ilo iien kallib ren ṃadṃōd kōn lañlōñ. Ilo bar juon wāween, ilo iien eo kōjro ar plant seed kōn aolepen extension kein, ekar wōr kain kōḷmānḷọkjeṇ rot in. Amen. Ear wōr ḷōmṇak rot in. O, jej itok bwe jen bar ekkat kōn armej rein ilo ij eō, ilo extension eō, ilo bukwōn eō, ilo city eō, ilo state eo. Ak lale ṃōk result in ej ba ilo 6 eoon, ej ba ro raar jañ ke rej bōkḷọk ine ko renaaj jepḷaaktok. Renaaj ita? Renaaj jepḷaaktok im al kōn lañlōñ im renaaj bōktok jounikkan ko raar ṃadṃōdi. Kajjojo rikaki rein raar itok kōn armej rein im jaar lo ine kein jaar katōki. Amen. Jaar lo an armej rein itok. Im ña make iar lukkuun amaze kōn joñan armej in. Ro wōt ioon edik. Ebajjeet? Ke ilo iien eo kwaar ekkat ine, emaroñ in kar wōr kōḷmānḷọkjeṇ rot in. Ak ke kōjro ej lo joñan ine kein kōjro ar katōki, kōjro ej ita? Kōjro ej ṃōṇōṇō. Im renaaj bōktok juon ikkan ko raar ṃadṃōdi. Amen. Im jibboñōn in rainin jej itok bwe jen ekkat ine. Kwōpojak kein ekkat? Kwōpojak kein ekkat? Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Kajjitōk ippān ajri rein ṃōtta bwe ren jipañ eok. Hallelujah. Ñe kwōj pād ilo online, eñin wāween leḷọk ilo online, text to give im Boost Pay. 808-201-1122. Eñin ej wāween leḷọk ilo online. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie, jej itok bwe jen plant seed. Ine eo kōjro tōmak Anij kake, ak ine eo kōjro jab ṃuriki. Amen. Hallelujah. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Praise God. Elōñ ke jilikjab jāne, lelōñḷọk peiṃ. Jen jar. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok, kōmij nōbar eok, kōmij itok bwe kōmin ekkat ine ilo jibboñōn in rainin. Ña ij lewōj aolep armej rein rej itok bwe ren plant seed. Kōjeraaṃṃan er im kwaḷọk aṃ aiboojoj ioer. Kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Ilo etaṃ Jisōs, koṃṃool. Amen and amen. Jouj jen leḷọk. Hallelujah. Ilo ad kōpooj būruod ñan leḷọk juon ṃōttan 10 kab men in joortak ko jet, epād Baibōḷ aṃ. Kōṇaan bwe kwōn ālikḷọk ippa ñan 10 jebta, Jabōn Kōnnaan. Im emān eoon, eoon in iar bar kōnono ñan eṃṃaan rein ilo raan eo inne. Ij tōmak ej ñan kōjro ilo jibboñōn in. Jabōn Kōnnaan 10 jebta 4 eoon. Ilo ad kōpooj būruod ñan leḷọk juon ṃōttan 10 kab men in joortak ko jet. Inaaj wōnṃaanḷọk im riiti ilo aṃ lale Baibōḷ aṃ, ej ba, jowan enaaj kōṃṃan bwe kwōn jeraṃōl, ak niknik enaaj kōṃṃan bwe kwōn ṃweiie. Jowan enaaj kōṃṃan bwe kwōn jeraṃōl, ak niknik enaaj kōṃṃan bwe kwōn ṃweiie. Niknik enaaj kōṃṃan bwe kwōn ita? Ṃweiie. Im naan eo ikōṇaan bōktok ñan kōjro bwe ilo aṃ niknik im leḷọk ñan Anij, Anij ej kōjeraaṃṃan eok. Amen. Ñan bar riiti eoon in, jowan enaaj kōṃṃan bwe kwōn jeraṃōl. Ak, aolep ren ba ak. Ak niknik enaaj kōṃṃan bwe kwōn ṃweiie. Ilo aṃ niknik kōn juon ṃōttan 10 im leḷọk ijo an Anij ṃoktata, Anij ej kōjeraaṃṃan eok. Amen. Im ij jab jook in ba men in. Kōnke naan ko an Anij rej jab kajjidede. Ak ej ba ijin, ak niknik enaaj kōṃṃan bwe kwōn ṃweiie. Ewōr jet ekōṇaan jeraaṃṃan. Ewōr jet ekōṇaan bwe en ṃweiie. niknik ilo aṃ leḷọk ñan Anij. Jen joṃōkaj in jeraaṃṃan eo aṃ. Amen. Ñan ro ilo online, ña tōmak naan in ej ñan bar kwe. Bwe ilo aṃ niknik, Anij ej kōjeraaṃṃan eok. Anij ej kōjeraaṃṃan eok. Ak ej ba ijin joñan enaaj kōṃṃan bwe kwōn jeraṃōl. Ak niknik enaaj kōṃṃan bwe kwōn ṃweiie. Amen. Juon men eo kwōj niknik kake im tōmak Anij kake, kwōnaaj jeraaṃṃan. Ijeḷā aolep im jeḷā bwe juon ṃōttan joñoul ej pokake. Ak ilo aṃ pokake im niknik im leḷọk ijo an Anij, ej ba kwōnaaj juon armej eo ejeraaṃṃan. Im ikōṇaan encourage aolep ro raar jerbal bwe kwōn jab ṃōk ilo aṃ leḷọk ñan Anij. Ebajeet ej ba ijin, ak niknik enaaj kōṃṃan bwe kwōn ṃweiie. Joñan enaaj kōṃṃan bwe kwōn jeraṃōl, ak niknik enaaj kōṃṃan bwe kwōn ṃweiie. Juon ṃōttan joñoul im men in joortak ko jet. Kwō aikuj juon aṃ envelope lelōñḷọk peim ijo kwōj pād ie. Im ajri rein renaaj leto letak envelope. Hallelujah. Juon ṃōttan joñoul im men in joortak ko jet. Nōbar etaṃ Jisōs. Hallelujah. Lelōñḷọk peim ijo kwōj pād ie. Ilo arro itok im leḷọk ijo an Anij ṃoktata. Jisōs koṃṃool. Juon ṃōttan joñoul. Kwōpojak in leḷọk ilo jibboñōn in, ña ij wōnṃaanḷọk wōt im jar. Irooj, koṃṃool kōn jeraaṃṃan kein kwōj kōjeraaṃṃan kajjojo family. Rein rej niknik im tiljek, ña ij jar kōn jeraaṃṃan eo aṃ, āinwōt aṃ ba ilo naan kein. Kōjeraaṃṃan pā kein repojak bwe ren lewōj ijo aṃ. Ilo etaṃ Jisōs, koṃṃool. Amen and amen. Hallelujah. Āinwōt aō kar ba kiiḷọk, rainin ej jino giveaway. Im ña ipojak kōn giveaway ko. Hallelujah. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan kōrā in rikaki rein. Amen. Ej wiik in, ej wiik in kōjeraaṃṃan kajjojo. Jān aolepen allōñ in ṃaanḷọk ñan, jān wiik in ṃaanḷọk ñan jeṃḷọkin allōñ in. Im giveaway kein raar itok jān kajjojo family. Im jekōṇaan kaṃṃoolol aolep family kein raar donate. Im wāween ko bwe kwōn maroñ in bōk giveaway kein, ej aikuj complete card eo aṃ. Ñe ejjab complete, innām jenaaj bar leḷọk ñan bar juon. Ak jen lale ṃōk giveaway nōṃba 1. Hallelujah. Koṃro jouj im kōṃṃakūtḷọk bwe en ettōr iien kein. Im jān family eo an Deacon Kelly im ej ilọk ñan ippān Frank Johnny. Wōnṃaantak. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok. Giveaway kein karuo jān family eo an, kwōmaroñ jipañ kōrā in rikaki in ālijotok. Hallelujah. Ta ṇe? Jep. Tima. Rej ba jep. Hallelujah. Ebooḷ kain color ilo jep e. Elōñ blue, elōñ orange. Im ej etal ñan ippān, jān family eo an wōn? Rikaki Jikko Sylvester im family eo an, im ej etal ñan Glena Anej. Come on. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan Glena. Wow. Kein kajilu ta ṇe? Job in kwaḷkwaḷ ippān ta? Jipeḷḷọk Tony. Amen. Job, juon set in kein kwaḷkwaḷ nuknuk. Jān rikaki Colin Junior. Im ej etal ñan āne eo Lina. Wōnṃaantak. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan kōrā, Sister Lina. Wow, wow, wow. Enaaj pojak erreo jitọkin ñan an Isaac. Hallelujah. Juon ṃōj. Jān family eo an? Dipo family ej naajdik eok ṃōj. Jān family eo an Dipo, im ej ilọk ñan Alexia Johnny. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok. Āliktata iṃwe? Im āliktata ej kein, baj letok ṃōk ta ṇe men, kilin men ej ba. Ta ṇe ej ba? Etan? Ño, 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 men. Juon kain letok information. Ño, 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 woman. Ewaḷọk wōt ije im ej woman. Jān kōrā in rikaki tata im ej etal ñan Lilibet Ḷoreñij. Wow. Amen. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan aolep rein raar bōk kein kōjeraaṃṃan kein. Jab meji jọteen in ej kab baj eṃṃanḷọk wōt. Juon tima, juon balloon, rej pojak in pād ijin ñan aer lewōj im kōjeraaṃṃan eok. Amen. Joñan ṇe kwōj ba, bar ejjeḷọk riab in rikaki eḷ. Ak ke ta eo ej ba jep, tima, kajin Ṃajeḷ. Amen. Hallelujah. Ak jutak ijo kwōj pād ie. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan aolepen family kein raar bōk kuṇaer. Kwōpojak kein roñjake naan eo an Anij. Wow, amen. Matu 10 jebta, 16 ñan 20 eoon. Ewōr juon naan eo ikōṇaan encourage eok ilo jibboñōn rainin jān naan kein an Anij. Matu 10 jebta 16 ñan 20 eoon. Ewōr jete eṃōj an loe en ba amen. Ewōr jete ej jañin loe. Amen. 10 jebta, 16 ñan 20 eoon in bok in Matu. O, joḷọk bōd, bok in Mark. Hallelujah. Ewōr jete eṃōj an loe? Bwe note eo aō ebōd bok iar jeiki. Wow. 19 jebta, 20, ak 16 ñan 20 eoon. 19, ebōd ije itok im je 10, ak 19, joḷọk bōd. Matu 19 jebta 16 ñan 20. Eṃōj aṃ loe, jenaaj wōnṃaanḷọk im riit, ej ba, juon iien likao eo ear itok ñan ippān Jisōs im kajjitōk ippān, Rikaki, ta eo eṃṃan ij aikuj in kōṃṃane bwe in bōk mour indeeo? Jisōs ear uwaak, Etke kwōj kajjitōk ippa kōn men eo eṃṃan? Ewōr juon wōt eo eṃṃan. Kwōn kōjparok kien ko ñe kwōkōṇaan deḷọñ ilo mour. Likao eo ear kajjitōk, Kien et? Jisōs uwaak, Kwōn jab uror, kwōn jab lejān, kwōn jab kọọt, kwōn jab riab, kwōn kautiej jemaṃ im jinaṃ, kwōn iọkwe ri turuṃ āinwōt aṃ iọkwe eok make. Likao eo ear uwaak im ba, Ij pokake aolep kien kein, bar ta ij aikuj in kōṃṃane? Jisōs ej ba ñan e, Eḷaññe kwōkōṇaan bwe kwōn weeppān, kwōn etal im wiakake aolep men ko ṃweiōṃ im leḷọk ṃani ko ñan ro rejeramōl, innām kwōnaaj ṃweiie ilañ. Innām itok im ḷoor eō. Ke likao eo ear roñ men in, ear kanooj būroṃōj im etal, kōnke ear kanooj in ṃweiie. Bōjrak ijeṇe. Jen jar. Irooj, koṃṃool kōn naan kein aṃ. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane im ta in ej pojak in bōk jikin ilo jota raelepen rainin. Jetōb Kwōjarjar, kōmij aikuj eok bwe kwōn lotok kōm im kōnono ñan kōm jān naan kein aṃ. Kōmij invite eok, kapeḷḷọk būruōm im lọjilñōm ñan roñjake naan eo aṃ ilo jibboñōn in. Ij lewōj aolep armej rein aṃ. Irooj Anij, kōṃṃan bwe naan in en juon naan eo enaaj itok im kōketak kōm bwe kōmin ketak im meḷeḷe ta eo kwōj ba ñan kōm. Kōjeraaṃṃan eō im kōjeraaṃṃan armej rein, kōketak eō im kōketak er. Letok ñan karijeraṃ jeḷāḷọkjeṇ im mālōtlōt. Kōṃṃan bwe en jab ña eo ij kōnono, ak Anij kwe eo kwōn kōnono. Ilo etaṃ Jisōs, ij kaṃṃoolol eok im ij nōbar eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Ilo etaṃ Jisōs. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Hallelujah. Joḷọk jidik iien ilo arro itok im deḷọñ ilo kwōjarjar. Kōṃṃan bwe Irooj en lotok kōj ṃokta jān ad roñjake naan in. Jisōs, koṃṃool. Hallelujah. Jisōs Irooj. O Jisōs ej Irooj. Jisōs ej Irooj. Jisōs ej Irooj. Jetōb ej Irooj. O Jetōb ej Irooj. O Jetōb ej Irooj. Bar juon ippān doon, jilōñ ñan ṃaan. O Jetōb ej Irooj. Jetōb ej Irooj. Anij ej Irooj. Anij ej Irooj. Anij ej Irooj. O Anij ej Irooj. O Anij ej Irooj. Bar juon ippān doon, Anij ej Irooj. O Anij ej Irooj. O Anij ej Irooj. Eñin ippān doon, Anij ej Irooj. Anij ej Irooj. Anij ej Irooj. Im aolep armej ro an Anij ren ba ippān doon, amen. Koṃ maroñ jijet ippān doon. Hallelujah. Ṃokta jān aō share naan in, Anij ej Irooj ilo būruō. Ikōṇaan kile kōrā in rikaki in, ajri rein nejimro, family in, kōn ad jutak wōt likū. Barāinwōt ikōṇaan kile rikaki ro ad, Doctor James Marako im Pastor Colin, kobatok rikaki rein jined im jemed. Ilo aer jab likjab im jar kōn kajjojo family kein an aolep rikaki rein im rej jerbal ippāerro. Ikōṇaan kile kōj aolep rein me jej ar kobatok rikaki im kab kōrā in rikaki, tikōn im kōrā in tikōn, aolep member im aolep rein rerūtto. Ikōṇaan kile koṃ im ikōṇaan karreoik eō ippān aolep ñe ewōr men eṇ ña iar kōṃṃane im ejjab kabuñbūruoṃ. Ak ña ikōṇaan kaṃṃoolol Anij kōjro ej pād wōt ilo juon wōt tōl eo me jej mour iuṃwin. Amen. Im ejjeḷọk kajjidede kake. Im ejjeḷọk ñūrbōtak kake. Ña ij kalliṃur bwe iban bōk kōjeañ ilo juon iien aetok. Ak ewōr juon naan eo Irooj ear loor ilo būruō bwe in bōktok im kōketak kōjro kōn bwebwenato in mour in an ḷein eo ṃweiie. Im title eo iar bōktok ñan kōjro ej ba, ta eo eṃṃan ij aikuj in kōṃṃane bwe in jolōt mour indeeo? Ta eo eṃṃan ij aikuj in kōṃṃane bwe in jolōt mour indeeo? Amen. Ewōr juon eṃṃaan ijin, jekar riiti bwebwenato in mour in an. Im ḷein ear juon eṃṃaan eo eṃweiie. Ñe kōjro naaj kōnono kōn ṃweiie, ej juon eo me elōñ men otemjej ippān. Juon eo eobrak kōn jeraaṃṃan. Ñe kōjro naaj kōnono kōn aolep men ko me kōjro maroñ in ba kaki, ḷein ear lōñ an. Im ear jab ṃweiie wōt ak ear jeraaṃṃan. Imaroñ in ba ear lōñ men otemjej ippān. Joñan an jeraaṃṃan, ejaje ta eo en kōṃṃane bwe en juon eo me emaroñ in jolōte aelōñ in kingdom eo an Anij. Im juon iien ear itok ñan ippān Jisōs im kajjitōk ippān Jisōs wāween bwe in maroñ jolōt mour indeeo. Ta qualification ko bwe in maroñ Jolōt mour indeeo. Ta resume ko me imaroñ in? Jolōt mour indeeo. Ḷein ear jino an kajjitōk ippān Jisōs, ewi wāween? Ewi wāween bwe in jolōt mour indeeo? Ewi wāween bwe in pād im pād ilo aelōñ in kingdom eo an Anij? Ta ko emaroñ in kōṃṃani bwe en jolōte mour indeeo? Wow, I feel the anointing. Ewi wāween bwe in jolōte mour indeeo? Ta qualification ko bwe in maroñ jolōte? Kajjitōk in ej juon iaan kajjitōk ko eḷap an armej in epepen in kajjitōk kake. Im rej jab kajjitōk wōt kake, ak rej jino aer debate. Im joñan an ḷap aer debate, rej jino aer jeje armej im ba kwe kwōṃṃan, kwe kwōnana, kwe kwōjab ekkar, kwe kwōkkar. Ak remeḷọkḷọk. Ḷein ear meḷọkḷọk wōn eo ej kōnono ippān. Ḷein ear jaje wōn eo ej kōnono ippān. Amen. Ej juon iaan kajjitōk ko epopular rainin. Ñe kwōnaaj lale ilo Facebook, eobrak kajjitōk in. Ewi wāween bwe in juon ri Kristian, ewi wāween bwe in juon eo enaaj jolōte aelōñ in kingdom eo an Anij? Joñan ri Kristian ñan ri Kristian, ri Kristian rej jino aer kwaḷọk kōn men kein. Ḷein ear itok ñan ippān Jisōs im kajjitōk ta eo eṃṃan. Ta eo eṃṃan ij aikuj in kōṃṃane bwe in jolōte mour indeeo? Ekwe ikōṇaan ba ñan kōjro bwe kōjro en reverse e kajjitōk in im kajjitōkin eok make, ta eo ekkar im ta eo eṃṃan bwe in jolōte mour indeeo? Hallelujah. Ta eo eṃṃan bwe in jolōte mour indeeo? Jen lale ṃōk ta in naan kein an Anij rej ba ñan kōj ilo 16 eoon. Ej ba juon iien luwa eo ear itok ñan ippān Jisōs im kajjitōk ippān, Rikaki, Rikaki, ta eo eṃṃan ij aikuj in kōṃṃane bwe in bōk mour indeeo? Jisōs ear ruj baan. Jisōs ear uwaak, etke kwōj kajjitōk ippa kōn men eo eṃṃan? Ewōr juon wōt eṃṃan, wōn? Anij. Eo me armej rej jab lo aorōk eo an. Eo me armej rej jino aer ignore. Rej jino aer meḷọkḷọk bwe eo ear jino kōṃanṃan men otemjej. Amen. Jisōs ear uwaak, etke kwōj kajjitōk ippa kōn men eo eṃṃan? Ewōr juon wōt eo eṃṃan. Kwōn kōjparok kien ko ñe kwōkōṇaan deḷọñ mour indeeo. Kwōjeḷā kōjro ej pād ilo laḷ in, ewōr kien kōjro ej aikuj in ḷoore. Ewōr kien bwe kwōn jolōte mour indeeo. Ewōr kien bwe kōjro en jolōt indeeo an Anij. Bwe jen jolōt mour indeeo, jej aikuj in ḷoor kien ko an Anij. Kwōn kōjparok kien. Kwōn kōjparok kien ko ñe kwōkōṇaan deḷọñ mour indeeo. Bwe jen jolōt mour indeeo, jej aikuj ḷoor kien kein. Ilo laḷ in ewōr kien jej aikuj ḷoore. Ewi kien kein? Pokake. Amen. Ilo jikin jerbal eo aṃ, ewōr kien kwōj ḷoori. Ilo kapijuknen, ewōr kien ko kwōj bar ḷoori. Im ilo arro jerbal ñan Anij, ewōr kien ko kōjro ej ḷoori. Wōnṃaanḷọk wōt ilo 18 eoon ej ba ijin, likao eo ear kajjitōk ippān Jisōs kien rot in. Kien rot kein. Kwōpojak ke in roñ kien kein? Im Jisōs ej kwaḷọk ñan ḷein, nōṃba 1, kwōn jab uror. Amen. Kwōn jab uror. Men eo kein karuo, jab lejān. Hallelujah. Men eo kein kajilu, jab kọọt. Bwe kwōn jolōt mour indeeo. Men eo kein kāemān, jab riab. Elukkuun quiet ilowaan ṃwiin. Come on, I'm preaching good. Hallelujah. Jab riab. Im imaroñ ke roñ amen? Āinwōt eṃōjṇọ an amen ilo point jab in. Kwōjeḷā elōñ jet iien kōrā eo eḷak call eok im ba kwō pād ia? O, ña ij ettōr wōt. Ak kwōj pād ilo ṃōn wia kaṇ. Amen. Ḷeo eḷak call eok kwō ba ña ij pen limen. Ak kwōj pād ilo Dollar General kwōj jino aṃ kaikuj. Amen. Reiwōj ñan armej ṇe iturūṃ, ba ej kōnono ñan kōjro. Kōtaan eḷak call eok kwō ba ña ilo ṃōn aloe, ña ij aloe. Ak kwōjako ilo ṃōn aloe eṇ. Kwōj pād ilo take out eṇ kwōj wia kijak ṃōñā ie. Ak ta eo ej ba ijin? Jab riab. Men eo kein kaḷalem, kautiej jinōṃ kab jemaṃ. Ewōr jet ej mour kōn area in. Amen. Kautiej ṃaṃa im baba. Ebajjeet enaaj tok aṃ mour. Ewōr jet ej iọkwe jineer im jemeer. Ewōr jet ej iọkwe jineer im jemeer. Āinwōt ekajoor amen jok. Ak ijo ewōr jet ej iọkwe jineer im jemeer. Amen. Men eo kein kajiljino, kwōn iọkwe ri turuṃ āinwōt aṃ iọkwe eok make. Reiwōj ñan armej ṇe iturūṃ, ba ña ij iọkwe eok brother. Ij iọkwe eok sister. Kwōjeḷā emaroñ in pen ba ña ij iọkwe eok. Ak lukkuun ṃool kwō jab iọkwe. Ak ta eo ej ba ijin, kwōn iọkwe ri turuṃ āinwōt aṃ iọkwe eok make. Aolep kien kein jiljino kōjro ej aikuj in mour kaki bwe kōjro en maroñ jolōt mour indeeo. Kōjro ban kaṃōṇōṇō Anij ñe kōjro ban pokake kien an Anij. Kōjro ban jolōt mour indeeo ñe kōjro ban pokake kien ko an Anij. Kōjro ban ba kōjro ej iọkwe Jisōs im jab pokake kien ko an Anij. Amen. Reiwōj ñan armej ṇe iturūṃ im ba, pokake kien. Im oktak wōj ñan armej ṇe iturūṃ im ādidik im ba, ej kōnono ñan kōjro. Amen. Kwōjeḷā elōñ jet iien ñe ij over speed, ej itok juon ainikien im ba, over speed ṇe aṃ. Ebajjeet kōnke ne tu an ṃoṇ eddo jān ne tu an meiñ. Ak aolep iien ñe ij wanlōñḷọk speed, ej itok juon ainikien, pokake. Im co-pilot eo ṃōtta ej ba, aolep kwō itōn jar. Im ej kakememej eō. Eṃōj ke aṃ pād ilo area in? Kwōn jab mer. Ak ta eo ej ba ijin, kōjro en ta? Pokake. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Pokake. Eoon 20, jen lale ṃōk ta eo ej ba ijin. Likao eo ear uwaak, Im ba ij pokake aolep kien kein. Bar ta ij aikuj in kōṃṃane? Eṃōj ke aṃ ba naan in? Ta ij aikuj in kōṃṃane bwe in āinwōt ḷōmān? Ta eo ij aikuj in kōṃṃane bwe in āinwōt rikaki eṇ? Ta eo ij aikuj in kōṃṃane bwe in āinwōt tikōn eṇ? Ḷein ear pād ilo area in. Amen. Come on, reitok ñan eō im āinwōt mejān ṃōṇōṇō, jab mejān ṃōṇōṇō. Bwe ij kōnono jān naan kein an Anij. Hallelujah. Ḷeo ear uwaak im ba ij pokake aolep kien kein, bar ta ij aikuj in kōṃṃane? Kwōjeḷā jet iien ej pād kōḷmānḷọkjeṇ rot in. Ilukkuun meḷeḷe, Baibōḷ eḷap aō jeḷā kōn kien. Joñan aō meḷeḷe eṃōj aō riiti jān Jenesis ñan Jenesis, ak kajjitōk eo aō ñan kōjro rainin, kwōj ke mour kaki? Kōjro ej ke mour kaki? Kōjro ej ke apply ki ilo mour kein ad? Amen. Jej ke apply ki ñan kōj rainin im kwaḷọk bwe jej mour kake? Ḷein ear kwaḷọk ñan Jisōs bwe ejeḷā kien. 22 eoon, ak Jisōs ej ba ñan e, eḷaññe kwōkōṇaan bwe kwōn weeppān, kwōn etal im wiakake aolep ṃweiuk ko im leḷọk ñan ro rejerṃan, innām kwōnaaj ṃweie ilañ im itok im ḷoor eō. Eñin respond eo an Jisōs ñan ḷein. Ilọk im wiakake aolep jeraaṃṃan ko aṃ. Im ālikin aṃ wiakake, leḷọk ñan ro rejerṃaḷ. Im kwōnaaj ṃweie ilañ. Ej juon men eo epen ñan ri ṃweie rainin. Leḷọk men ko ṃweier ñan ro rejerṃaḷ. Ak Jisōs ear ba ñan ḷein, kwōn etal im wiakake aolep ṃweiuk kein aṃ. Ta eo ej kwaḷọk ñan kōjro rainin? Eñin men eo ej kwaḷọk ñan kōjro bwe jen likūt aolep jeraaṃṃan ko ad ilikiid im door Jisōs bwe en ṃaantata. Amen. Jon 14:6 eoon, Jisōs ear uwaak, ña ij iaḷ eo, ṃool eo, mour eo. Ejjeḷọk enaaj ilọk ñan ippān Jema eḷaññe ejjab Jisōs. Ḷein ear meḷọkḷọk wōn eo ej kōnono ippān. Amen. Ear meḷọkḷọk wōn eo ej kōnono ippān. 22 eoon, ke ḷeo ej roñ men in, ear būroṃōj. Wow. Ke ḷein ej roñ, ear jino an ṃakoko. Ear jab kōṇaan ajeji jeraaṃṃan kein an. Ilo bar juon wāween, ḷein ear iọkwe ṃani ko an im men ko ṃweien. Eñin unin an armej ṃakoko in ukeḷọk rainin kōn aer jeraaṃṃan. Eñin unin an armej ṃakoko im ilọk ñan jikin jar rainin kōn aer jeraaṃṃan. Kwōnaaj lale wōn ro rej pād ilo kūri ko rainin, ej ro rejeraaṃṃan. Amen. Eobrak movie theater ko, eobrak lake ko rainin. Ebajjeet? Kōn an ḷap aer jeraaṃṃan. Ekwe ri Ṃajeḷ ro ṃōtta ilo jibboñōn in, kōṃṃan bwe en jab utiej būruōṃ kōn jeraaṃṃan eo kwōj jeraaṃṃan kake. Ebajjeet kwō ban jolōte aelōñ in kingdom eo an Anij? Amen. Ke likao eo ej roñ men in, ear būroṃōj, im kwōjeḷā ta ear kōṃṃane? Ear walk out jān Jisōs. Ear jab kōṇaan roñjake ta eo Jisōs ej ba. Ear jab kōṇaan receive ta eo Jisōs ej ba. Wōnṃaanḷọk wōt ilo eoon in, kōnke ear kanooj in ṃweiie. Amen. Ilo bar juon wāween, ḷein ear iọkwe jeraaṃṃan ko an. Kōn an ḷap jeraaṃṃan rainin, armej remeḷọkḷọk wōn eo ear kōjeraaṃṃan er. Ña ikōṇaan bwe kwōn bōklōklọk kōḷmānḷọkjeṇ eo aṃ im lale ia eo kwaar jino ie. Ia eo kwaar jino ie im lo oktak rainin. Kōn jouj eo an Anij. Bōlen kōjro en kar pād turin ṃōn wia ko im kōjro ej buwat wōt armej ñan rainin. Bōlen jab ba ejjab jeṃḷọk arro buwat armej. Kwō lo ṇe, kwō buwat. Kwō lo ṇe, kwō buwat. Kwō lo ṇe, kwō bar buwat e. Ebajjeet? Kōn ke ear apañ tōre eo. Amen. Ak ta eo ḷein ear kōṃṃane? Ear walk out jān Jisōs im meḷọkḷọk ke Jisōs eo ej kōnono ippān. Wow. Amen. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Jeban kōnnaan jilu, ruatimjuon. Kwōn kautiej Irooj im enaaj, kwōn kautiej Irooj kōn aṃ, kwōn kautiej Irooj im kwōnaaj jeraaṃṃan. Amen. Kwōn kautiej Irooj im kwōnaaj juon ri jeraaṃṃan. Ḷein ear ṃakoko in ḷoor Jisōs kōn an jeraaṃṃan. 23 eoon. Innām Jisōs ej ba ñan ro ri kaḷoran, ij ba ñan koṃ bwe ekanooj in pen an juon ri ṃweiie deḷọñ ilo aelōñ in lañ. Eñin respond eo an Jisōs ñan ḷein. Im ikōṇaan encourage eok. Ḷak bwe en jab penjak mejaṃ kōn ta eo kwōj jeraaṃṃan kake rainin im meḷọkḷọk Jisōs. Kōṃṃan bwe en jab penjak mejaṃ jān aṃ lo Jisōs rainin kōn ta eo kwōj jeraaṃṃan kake. Ḷein ear ṃakoko in ḷoor Jisōs. Ebajjeet? Ear jeraaṃṃan. Ḷein ear ṃakoko in ḷoor Jisōs. Ebajjeet? Kōn ke eobrak kōn jeraaṃṃan im men ko ear penjak mejān kaki. Āliktata, ta eo Jisōs ej ba ñan kōjro rainin? Eñin men eo Jisōs ej ba ñan kōjro rainin. Revelation 3:20. Roñjake. Attention. Roñjake. Ij jutak i mejān kōjām im kōḷḷaḷḷaḷ eḷaññe jabdewōt armej ej roñjake ainikiō im kōpeḷḷọk kōjām eo, inaaj deḷọñ ilowaan ṃweo iṃōn im inaaj ṃōñā ippān im enaaj ṃōñā ippa. Eñin men eo Jisōs ej ba ñan kōjro. Roñjake, bōjrak im roñjake. Armej ro an Anij, bōjrak im roñjake ta eo Jisōs ej ba. Ej jutak i mejān kōjām im kōḷḷaḷḷaḷ. Jān raan eo ñan rainin, Jisōs ej kōḷḷaḷḷaḷ wōt ilo būruōṃ. Im ej ba ijin, eḷaññe jabdewōt armej ej roñjake ainikiō. Jabdewōt armej ej roñjake ainikiō im kōpeḷḷọk kōjām eo, inaaj deḷọñ. Kwōkōṇaan ke bwe Jisōs en deḷọñ ilo mour eo aṃ? Ukeḷọk. Itok ñan e im ḷoor Jisōs. Kōṃṃan bwe kwōn jab jeraaṃṃan im meḷọkḷọk ke Jisōs ear mej 2000 iiō remootḷọk. Rainin kōjro ej ri jeraaṃṃan. Amen. Ta eo Jisōs ej ba ñan kōjro? Kabōjrak arro kōḷmānḷọkjeṇ. Ak kōjro en jino arro itok im kajiṃwe ta eo ej aikuj in jiṃwe. Ebajjeet? Kōjro en jolōte mour indeeo. Ewi wāween bwe kōjro en jolōte aelōñ in kingdom eo an Anij? Ej itok ñan Jisōs. Ewi wāween bwe in jolōte mour indeeo? Ej itok ñan Jisōs. Amen. Kwōban deḷọñe aelōñ in kingdom eo an Anij ñe kwōnaaj continue kōṃṃane ta eo Anij ejjab ṃōṇōṇō kake. Ebajjeet ej ba ijin, ej kab ṃōj adeañ riiti. Ḷein ear jeraaṃṃan, ear ṃakoko Lord Jesus kōnke ejeraaṃṃan. Ak ta eo Jisōs ej ba ñan kōjro? Itok ñan e. Itok ñan Jisōs. Itok ñan Jisōs. Hallelujah. Itok ñan Jisōs. Im kwōnaaj lo rōḷọk. Kwōnaaj lo mour. Ḷein ear jab itok ñan Jisōs. Ebajjeet ear lo jeraaṃṃan. Ṃae ikōṇaan encourage kajjojo ilo jibboñōn in. Bwe kwōnaaj itok ñan Jisōs, mour ñan Jisōs, kwōj juon ri jeraaṃṃan. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs im jutak ijo kwōj pād ie. Ear wōr juon naan kwōn kar roñjake ilo rainin, eñin ej naan eo. Ewi wāween bwe in jolōte aelōñ in kingdom eo an Anij? Hallelujah. Hallelujah. Ilo ad itok ñan jeṃḷọkin iien in, ijo kwōj pād ie, jouj im reilọk ñan Anij, kautiej Anij. Hallelujah. Koṃṃool Irooj. Koṃṃool kōn juon message. Koṃṃool kōn armej rein aṃ. Ilo aṃ kakeememej kōj. Jisōs, koṃṃool. Bar juon ippān doon, itok ñan e. Jisōs, itok ñan e im bōk iṃaan debwāāl eo. Jesus Christ, Jesus Christ is the Hallelujah. Bōlen kwaar kobatok jibboñōn in im roñjake message in. Ewi wāween bwe in jolōte aelōñ in kingdom eo an? Ña ij jab kōṇaan ṃōkaj kōn iien in. Ak ikōṇaan kōpeḷḷọk opportunity in ñan jabdewōt. Kwōkōṇaan itok im kajiṃwe mour eo aṃ. Itok ñan Jisōs. Kwōkōṇaan kōṃṃan oktak rainin. Kwō jañin jeḷā Jisōs ilo mour eo aṃ. Ñe kwe in, ña ij kajjitōk bwe kwōn wōnṃaantak im meet eō ijin ṃaan. Ewōr ke juon? Kwō jañin jeḷā Jisōs ilo mour eo aṃ. Wōnṃaantak. Ewōr ke juon? Hallelujah. Ña ij kōttarek, ewōr ke juon? Irooj koṃṃool, koṃṃool, koṃṃool. Ña ij kōttarek, ewōr ke juon? Wōnṃaantak, bōk aṃ peran. Āliktata, ewōr ke juon? Kwōpād lowaan ṃwiin, wōnṃaantak. Wōnṃaantak. Ña ij kōttarek. Jisōs koṃṃool. Hallelujah. Jen lōñ ñan ṃaan alōñ naan in jar kein. Irooj Jisōs, ij kaṃṃoolol eok im ij nōbar eok. Joḷọk aō bōd kōn likjab kein aō. Karreoik eō jān jerọwiwi kein. Ij kwaḷọk eok ilo lọñiō im tōmak ilo būruō bwe kwaar jerkakpeje jān mej. Rainin, Jetōb Kwōjarjar, ña ij invite eok kwōn itok ñan mour in aō. Ilo etaṃ Jisōs. Come on, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Irooj koṃṃool kōn aolep rein raar jarjar in. Ña ij jar bwe Anij kwōn kwaḷọk aṃ aiboojoj. Kōjeraaṃṃan eo aṃ en continue. Kajoor eo aṃ bwe en itok ioer. Kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane im ta in ej pojak in bōk jikin. Ña ij jar kōn naan in Irooj Anij, kwōn seal e ilo būruōm im kōmin mour kake ilo wiik in, Irooj Anij. Koṃṃool kōn ta in kwōj kōṃṃane im ta in kwōj jiroñ kōm ilo jibboñōn in rainin. Ij lewōj aolep armej rein aṃ jān dik ñan rūtto, bwe jeraaṃṃan eo aṃ en continue im buñleplep ioon kajjojo family. Ilo am naaj